من أدفى مكان في العالم، النرويج. برد، جو برد نفرناس برد. رايحين نجيب العربية عشان هنخرج بيها مسافة الليل بس. بصوا بقى شكلها عامل ازاي، تلج فيها، مش عارف ازاي اصلا هنشيل التلج ده. برد. أوف. من النرويج، من ترومسو. منظر خيالي، الابيض مغطي كل الجبال اللي حواليا هنا اهو. منظر تحفة بصراحة، سبحان الله العلي العظيم. وبرد وتلج، وايدي بتتجمد ومش لابس جوانتي. أوف.
دلوقتي بما ان الساعة 4:15 والدنيا خلاص الشمس هتروح دلوقتي او راحت او بتروح خلاص، ندخل بقى نشرب حاجة سخنة عشان خلاص الجو ايه برد، محتاجين اي حاجة سخنة نشربها. فما فيش غير كافيه واحد بس هو اللي فاتح في الجزيرة المنعزلة دي، مش فاكر اسمها، هبقول اسمها بعدين في الفيديو تاني. بس تعالوا بقى نتفرج على شكلها ايه من جوه. اوبس. C'est vrai que là pour le coup celle-là elle était venue avoir en vrai. Putain mais putain regarde là ça bouge encore là tu vois. Là regarde. Ein bisschen. Nein, die Melle muss jetzt noch mal. Michi, du musst auch mal aufschauen. Schau bitte, schaut bitte auf. Michi, Warte, was sagst du? und hast nur deine Fotos. Schau, da hinten geht's jetzt weg. Das ist jetzt gut. Es ist so schade, dass ich nicht live spazieren gegangen bin, echt. Ich hätte mir einfach das Auto geschoben, hätte ich morgen die Fotos aufgenommen. Schau mal, Michi hinten. Schau mal genau oben dir. Schau mal, das auch. Was ist das? Ja. Melle, machst du zuerst? Einfach hinstellen, oder? Dafür hinstellen.